Son tiempos difíciles. Cuidado con el perro. Autor anónimo. En el cielo las estrellas, en el campo las espinas y en el centro de mi pecho la República Argentina. Roberto Fontana Rosa, he cometido el peor de los pecados que un hombre no puede cometer. No he sido millonario. General Don José de San Martín, seamos libres, que lo demás no importa nada. Enrique Santos Discépolo, somos la mueca de lo que soñamos ser. ¿Qué tal? Buenas noches. ¿Cómo somos los argentinos? El mítico ser nacional, ¿existe, no existe? ¿Qué características tiene? César Fernández Moreno, el hijo de Baldomero Fernández Moreno, el de los 70 balcones y ninguna flor, tiene un poema que queremos compartir con vos en este primer bloque de nuestro Cuidado con el Perro, que se llama Argentino hasta la muerte. A Buenos Aires la fundaron dos veces, a mí me fundaron 16. Ustedes han visto cómo, cuántos tatarabuelos tiene uno. Yo acuso 7 españoles, 6 criollos y 3 franceses. El partido termina así: combinado hispano-argentino 13, franceses 3. Suerte que los franceses en principio son franceses, si no, ¿qué haría yo tan español? Nací por fin, hermanos, en esta dulce, amarga, picante, insípida tierra argentina. Nací en Chascomús, en Buenos Aires, nací en tantos lugares, casi todos con agua. Cuando empezó mi desarrollo, se acabó el del país. Una hija me nació de cada oreja, fallecí en una playa de Vigo, vuelvo a nacerme cada vez que amo. Y naceré en París con lluvia fina, porque yo, hermanos, igual que Buenos Aires, no estaba aquí. Me trajeron de Europa, me trajeron por piezas. Primero una mitad, la otra 2 siglos después. Tengo entonces 2 piernas como desparejas. Una pisa el abismo de malones y humo, otra un muelle reciente sobre el río de barro. Abierto así en el tiempo, sigo rengueando, y bueno, soy argentino. A mi abuelo más histórico lo mandó Carlos el Hechizado, le ordenó respirar estos aires, no aquellos, porque el tipo, según dice mi tío Mario, se apuntaba a cierta dama de la corte contra los mejores derechos de su majestad, excelente medida del buen rey. Aquí las ñustas no eran problema. Fue así como ese abuelo españolísimo, gauchísimo, fundó una dinastía de capitanes de frontera, es decir, de terratenientes, es decir, de políticos conservadores. Doña Agustina la pegó en gran forma al casarse con un tal Ortiz de Rosas, pero después la casa fue poniéndose fea, las mesas de caoba se fueron enchapando, los picos de gas quedaron abandonados entre los caireles y sobrevino la era del querosén. Y viva el querosén, ese combustible tan distinguido. Al final a mamá la arreglaron con 500 hectáreas. Y bueno, soy argentino. Napoleón y un ejército de abuelos franceses quisieron invadir España, pobre de ello. Pero hubo una española que se dejó invadir ella, sí, por el mío, produciéndose a la larga una niñita con quien vino a casarse mi español más reciente, el abuelo de quien desciendo más, el verdadero Baldomero, el que cambió su huerta de Bárcena por una ropería en la Avenida de Mayo. Y dale al por mayor, algo muy simple, comprar a tanto, vender a cuánto. El Estado Gendarme vigilaba sin mucho entusiasmo. Este mundo era nuevo, qué fácil ponerse las ofrecidas botas. También era fácil arruinarse, dejar a la familia entre cachivaches, pero no era tan fácil ser el padre del gran poeta, y sin embargo se le dio. Tampoco era fácil ser el hijo del gran poeta y, sin embargo, se me dio el hijo por Baldomero Fernández, puro por cruza con la negrita López. Ella no se veía,
Él clausuraba el horizonte. Cada paso que doy se me caen encima 70 balcones. Ustedes dirán, acábala con el viejo. Pero ¿cómo dejar de ser obrero de tal tigre? Disculpen la riqueza. Las telas de mi abuelo las recibí en palabras. Ahora con mi tesoro voy cruzando la pampa, atravesando las calles desiertas con los bolsillos rebosantes de piedras preciosas. Y bueno, soy argentino. Así engendrado y concebido, me muevo como buzo ágil a distintas alturas de la sociedad, como avión con base bien situada y mucha autonomía de vuelo. Tengo suficiente confianza con el boy Julito, pero soy uno más entre los pibes que vivían en los ranchos junto a la laguna. Yo les prestaba mi bicicleta importada una vuelta a manzana a cada uno. Yo no fumaba, ni decía malas palabras, ni amenazaba con ir al prostíbulo. Tampoco iba al catecismo como ellos. Yo creía que el Padre Nuestro no era más que un tango, pero todos barajábamos los mismos cubitos de mármol sobre el dorso de la misma mano. Pero todos mordíamos los mismos damascos sobre los mismos techos de zinc. Todos éramos iguales ante la ley bajo el farol de la esquina. Ese provinciano mediador entre el cielo de oro y la calle de tierra, oscilante a la altura de las hojas más claritas de los plátanos, rodeado por un halo de insectos predispuestos a la muerte rápida. Todos éramos iguales, iluminados así desde arriba, arrastrando las zapatillas en el colchón de polvo del verano. Así soy, de todas esas maneras, guerrero, campesino, comerciante, poeta, perhaps, español, francés, indio, casi seguro, rico, pobre, de todas las clases y de ninguna. Y bueno, soy argentino. ¿De qué argentino me estás hablando? ¿Qué clase de argentino sos vos que no sos italiano? Para ser bien argentino tenés que ser semita. Momentito, momentito, que yo soy del Moreno, sí. Yo simulé educarme en ese colegio nacional. Una, dos, tres, el Moreno otra vez. Allí aprendí el Epur de Galileo y la Pisa de Tuñín. ¿No es cierto, Gennarelli y Roviglio? Allí me amontoné con esos otros argentinos de perfil asirio o bereber. ¿No es cierto, Grossman, Paley? Y todo era lo mismo. Todos gritábamos cuando pasaba cualquier mujer. ¿No es cierto, Robigliomán, Grossmichelli? A todos nos deleitaban la banana split y las memorias de la princesa rusa. Todos pusimos un poco de fuerza en aquella piña panamericana de Luis Ángel Firpo, pero todos malogramos nuestra chance frente al malvado Billy Petrole. Todos nos quemamos con Carlitos Gardel, pero todos resucitamos con Juan Manuel Fangio. 5 veces el campeón mundial, el más grande de los argentinos, sí. Todas las actividades fueran lo mismo, pero nuestra única religión verdadera era el fútbol. Todos rezábamos de memoria aquel rosario de 11 cuentas que comenzaba Bocio, Bidoglio y Paternoster, y así con unción hasta acabar con el punzante buen izquierdo. Y todavía nos disolvemos todos en las tribunas, hoy que el progreso cambió los tablones de madera por el cemento seguro y seguido, donde la multitud que viene tempranito para encontrar sitio entre sí misma no tiene más remedio que orinar entre sí misma. Pero el asunto ya no cae abajo, sino que desciende armoniosamente, grada por grada, y uno ya no se puede sentar. ¡Qué macana! Y bueno, soy argentino. También conozco a fondo los rulemanes de la burocracia. Yo manejaba una fila lápices, hasta una máquina de calcular, fíjense. Un ascenso para nosotros era tan emocionante como el galope final del Western. También soy abogado, es la manera más intensa de ser argentino. Demandaos los unos a los otros. 2 o 3 argentinos no son abogados. Me refiero a los escribanos. Pero nadie está nunca en su despacho. Nunca está porque nunca es. ¿Cómo ser argentino sin una secretaria? Por favor, ¿dónde están? ¿Dónde son los argentinos? El médico está haciendo política, el empleado está haciendo tiempo, el abogado está haciendo versitos, ¿no ven?
En rigor, nadie tiene profesión. Hay tan pocos antecedentes. Es facilísimo parecer hábil. Se puede hacer cualquier cosa con la zurda y de pronto alguno se da cuenta. Rectifico, procede a darse cuenta. El idioma argentino dice las cosas, pero largas. Y entonces las murallas se vuelven tabiques de madera terciada. Al tipo no le queda de dónde agarrarse salvo de su propia corbata. Te avivaste, gallo ciego, pero no tenés lenguaje. Te la vas a armar, Mallarmé. ¿Qué bachaché, Jacques Vaché? What do you think, Cholito? ¿Qué sería de mí sin la máquina de escribir? Ella me expresa tan bien, sobre todo cuando se equivoca. Estoy candazo, agodato, diré más exhausto. ¡Ay de mí! ¿Cómo se pronuncian algunos actores de cine? Vos, usted, ta, te, ti, corazón. Corazón, ¿qué vas a hacerle a Celie? Bla, bla, bla. Si no sabes ni siquiera sabes quién sos, eres. Batime, Che Kaiserlin. Orteguita, pasame el dato. Je suis argentin. Observaréis, marquéis, que hablo bastante de mis tatarabuelos, de mi educación, de mi contorno social, de mis angustiosos problemas lingüísticos, pero nada digo de mis virtudes y mis vicios. Pero ñato, please, lo ético lleva de cajón a lo político. No les voy a dar el gusto a los rayados ni a los orejanos argentinos, señor. Nosotros somos así, vivos. Esencialmente, en nuestro suelo se acomodan 20 millones de habitantes. Preferimos las agachadas a los levantamientos. Eso lo decís por mí, a que no sos capaz de repetirlo. Necesitamos que nos insulten dos veces. Entonces casi nos agarramos a cachetazos. Necesitamos un amigo que nos separe. Pero decirle que donde lo encuentre le voy a romper el alma. Necesitamos que el azar se pliegue a nuestra venganza. Queremos encontrar, no buscar. Que busquen los foráneos, petróleo, lo que sea. Pero nos la sabemos rebuscar. Lo importante es postergar la responsabilidad. Muchacho, me estoy trabajando una mina fenómeno. Ojalá no venga la cita. Tengo una pila de trabajo atrasado. Ojalá decreten feriado el viernes. Vos no te preocupes, déjalo todo en mis manos. Mañana a las 7:10 te tengo listo el asunto sin falta. Y después pasamos de la extrema precisión a la extrema vaguedad. Vos esperate, ya veremos, hay tiempo. Y cuando ya no hay tiempo, cuando el tiempo nos abandona, se saca, acude de nosotros, harto ya de ser prometido en vano, entonces venga la gran viaba de trabajo, o mejor, la rica improvisación, la socarrona payada, en una de esas la pegamos, ¿por qué no? Entonces agradecemos, chas gracias, agradecemos conmovidos los aplausos de nuestra barrita particular, chas gracias, con las manos juntas más arriba de nuestros parietales, y bueno, soy argentino. Y bueno, esta tierra es así. Es así. Montones de fauto natural, de miseria natural, poquitos aborígenes que ya no son problema, puñados de blancos, puñados de grises sueltos entre las leguas o de pronto envasados a presión a la orilla de un río teratológico, pero sueltos también, cada cual solito por la calle Florida. ¡Qué sobresalto si alguien nos dirige la palabra en el subte! Gracias a Dios el tango nos unifica. ¿Qué más nos unifica? No entiendo esta unidad. Algunos ficheros, tal vez. El procedimiento es sencillo. Se toma un mostrador, se pone detrás a un funcionario. Un funcionario es un hombre que fuma y delante surge espontáneamente una cola. Vea, señor, lo fundamental es llenar el formulario. Aquí los papeles son la realidad. Papeles son papeles, flor de ontología. Papeles cantan, qué poético. Mirá que te hago la boleta, qué susto. Pero después, ay, se me quemaron los papeles. Nuestras cosas empiezan en una corazonada y terminan en un expediente. Hay tantos expedientes, al final todo parece nada. El portafolio es el verdadero símbolo nacional, no el gorro frigio. Como Sísifo con su roca, cada argentino con su portafolio. Por fuera, cuero de vaca, por dentro, expedientes de vacas. Cada fin de año
en son de júbilo, arrojamos por la ventana las hojitas de nuestros calendarios. Entonces se descubre que todas estaban vacías. Los trenes argentinos son pura forma. Vacíos y radiantes, pasan veloces por las estaciones sin parar en ninguna. Los edificios públicos tienen enormes pórticos, pero la gente debe entrar por la gatera de la ordenanza. Enormes escalinatas, rampas rampantes, pero se sube por el pastito. Aquí las vacunas nunca prenden, los timbres de alarma solo suenan cuando se descomponen. Entonces, de todos modos, nadie se alarma. La policía solo descubre a los terroristas cuando se les caen las bombas. Los teléfonos se cortan solos, ni las malas noticias pueden recibirse de un tirón. Cuando alguien lleva un libro en la mano, es su autor. Cuando no, es una caja de ravioles. Y de pronto salta Macedonio Fernández zapateando un malambo con Pascualito Pérez. Pero no me hable de la literatura argentina ni del atletismo nacional. No crean en lo general, en el general. Crean en lo particular, en el particular. Crean en algunas firmas. No crean en ningún sello aclaratorio. La realidad tiene más de 25 renglones por foja. ¿De qué sirve un papel bajo la lluvia? Y bueno, soy argentino. Este es el revirado canto natal que yo traigo aquí. I'm sorry. A usted le molestará, sepa que a mí también. Pero alguna vez tenemos que acercar la realidad a los papeles. Esta bronca me sale de ser argentino. Soy gaucho y entiéndanlo, soy de los de acá, de este lugar, y no de otro. Soy argentino de la mejor y de la peor manera. Mejorando las provincias presentes, soy porteño. Aquí me tienen al pie del obelisco mirando hacia arriba, yéndome de boca sobre el santo cielo. Aquí me tienen en este cine aguantando al sanguango que me patea toda la noche el respaldo del asiento. Aquí me tienen en esta esquina balanceándome peligrosamente sobre el cordón de la vereda, mientras los autos golosos buscan la bocacalle como lechones convergentes contra la ubre materna. Mientras las casitas de un piso más una balaustrada, por si acaso, alternan con los rascacielos de las ensanchadas avenidas como infantil escritura donde las letras vacilan, tambalean. Buenos Aires, me tenés en Cafúa. Yo no puedo vivir sin tu agua en los pulmones. No puedo vivir sin este frío, sin este calor. Me pongo el saco, me saco el saco, me pongo el chaleco, el pullover, la camisa, me los saco, me los vuelvo a poner, pero definitivamente me abrigo bien, sobre todo a las 3 de la mañana, un día de verano en el barrio bancario. No vayan a pensar que este es un país tropical. ¡Qué esperanza, mijito! Nosotros somos muy civilizados, tan nórdicos como el mejor noruego. En cuanto a vos, patria, sí, patria, a vos te estoy hablando, a vos, esa que está detrás de la palabra, vos, che, cielo favorito de los cúmulos, cielo alambrado por el arco iris, cielo que día a día me revive con su añagaza de luz, cielo que tarde a tarde me asesta su beso plano, cielo que noche a noche me emborracha, vos, che, tierra que por ahora te dejás estar abajo mío, tierra de las ciudades afrentada de cloacas, embosada de asfalto, tierra de los ejidos, turbia de cascotitos y fósforos usados y los restos de un sapo, tierra del campo, tierra terráquea, mejilla del planeta. Che, patria, que volás entre cielo y tierra como pájaro entre sus dos alas, yo te voy a decir lo que necesitas. Necesitas muchos hijos insolentes, calaveras, generaciones de hijos desalmados, que te quieran, que te odien furiosamente, que te tomen como una curva cerradísima, que te tomen como una copa de cicuta, que te tomen la cintura. Yo pongo sobre vos, y nada más que sobre vos, todo mi cuerpo. A esta luz me dieron. A esta luz me doy. Y bueno, soy argentino.
La primera parte con el poema de César Fernández Moreno, Argentino hasta la muerte. Me olvidé de comentarte que es una estructura poética de allá lejos y hace tiempo. César dice por ahí 20 millones de argentinos. Es de 1953 o en la década del 50 está hecho ese poema, y de ahí que hay que ubicarse en ese contexto y en esa visión del país de ese momento. Argentina, los argentinos, esta noche en nuestro Cuidado con el Perro, caprichosamente deberíamos hacer 43.999 programas para más o menos entender cómo somos, qué queremos ser y bla, bla, bla. La cortina de Atahualpa Yupanqui, Zamba del Pañuelo, para redescubrir el canto del viento del maravilloso Donata. Corre sobre las llanuras, selvas y montañas un infinito viento generoso. En una inmensa e invisible bolsa va recogiendo todos los sonidos, palabras y rumores de la tierra nuestra. El grito, el canto, el silbo, el rezo, toda la verdad cantada o llorada por los hombres, los montes y los pájaros van a parar a la hechizada bolsa del viento. Pero a veces la carga es colosal y termina por romper los costados de la alforja infinita. Entonces, el viento deja caer sobre la tierra, a través de la brecha abierta, la hilacha de una melodía, el ay de una copla, la breve gracia de un silbido, un refrán, un pedazo de corazón escondido en la curva de una vidalita, la punta de flecha de un adiós bagualero. Y el viento pasa y se va. Y quedan sobre los pastos las yapitas caídas en su viaje. Esas yapitas, cuentas de un rosario lírico, soportan el tiempo, el olvido, las tempestades. Según su condición o calidad, se desmenuzan, se quiebran y se pierden. Otras permanecen intactas. Otras se enriquecen, como si el tiempo y el olvido, la alquimia cósmica, les hicieran alcanzar una condición de joya milagrosa. Pero llega un momento en que son halladas estas yapitas del alma de los pueblos. Alguien las encuentra un día. ¿Quién las encuentra? Pues los muchachos que andan por los campos, por el valle soleado, por los senderos de la selva en la siesta, por los duros caminos de la sierra, o junto a los arroyos, o junto a los fogones. Las encuentran los hombres del oscuro destino, los brazos afreros, los héroes del socavón, el arriero que despedaza su grito en los abismos, el juglar desvelado y sin sosiego. Las encuentran las guitarras después de vencido el dolor, meditación y silencio transformados en dignidad sonora. Las encuentran las flautas indias, las que esparcieron por el Ande las cenizas de tantos yarabíes. Y con el tiempo, changos y hombres y pájaros y guitarras elevan sus voces en la noche argentina, o en las claras mañanas, o en las tardes pensativas, devolviéndole al viento las hilachitas del canto perdido. Por eso hay que hacerse amigo del viento, muy amigo del viento. Hay que escucharlo, hay que entenderlo, hay que amarlo y seguirlo y soñarlo. Aquel que sea capaz de entender el lenguaje y el rumbo del viento, de comprender su voz y su destino, hallará siempre el rumbo, alcanzará la copla, penetrará en el canto. El canto del viento
Atahualpa Yupanqui. Y ahora dejamos la samba del pañuelo de Donata y nos metemos marcando una transición pretendidamente de humor con un texto de Enrique Pinti. Era la tarde un vaquiano que hacia la noche marchaba y el horizonte pampeano de tornasol se pintaba. Y era el ombú protector, un centinela imponente que expandía en derredor una sombra evanescente. No era noche, no era día, vaya a saber qué sería. Hacia su pobre ranchito un paisano caminaba, caminaba despacito y en sus desgracias pensaba. Qué triste es mi vida, hijuna, soy peón pobre y sin dinero, no tengo riqueza alguna, si hasta es más rico un hornero. De pronto, súbitamente se perfiló en el paisaje una figura imponente que relumbró aquel paraje. Era el propio Martín Fierro, quien le susurró al pasar, yo sí vivo como un perro, pa' mí vivir si es penar. Y ahí nomás cantó al paisano su historia sin alegría y le dijo, yo sí, hermano, que he quedado en Pampa y la vía. No había Fierro terminado cuando al grito de la indiada se oyó infernal, condenado, corriendo a un gaucho a lanzadas. Lindor Cobas en persona de los indios iba huyendo. Y al pasar con voz temblona le dijo al paisano riendo, no te quejes vos, otreta, pa' mí vi, sí que vivir es un disgusto, porque no pase historieta sin que me maten de un susto. Se perdió en la polvareda con el indiaje detrás y otra figura señera se le apareció ahí nomás. Del aljibe emergió con la vihuela mojada Santos Vega y le cantó una rápida payada. No te quejes por pavadas, que yo seré todo un astro, mas de improvisar payadas con mandinga ya estoy harto. ¡Ajá, la pucha! Dije harto. ¿Con qué rima? Con lagarto. Juan Cuello apunte facón, peleando con 10 malvados, pasó como un ventarrón bramando a grito pelado. Hormiga negra, estaqueado, en el piso una carreta, lleno de bichos colorados, sin rastra y sin camiseta. Por otro lado, corriendo, perseguido por Chirino, Moreira pasó diciendo, yo no soy un asesino. Desgreñada, enloquecida, con su changuito sin vida, llorando triste y vencida, pasó rauda la cautiva. Como si esto fuera poco, al salir la luna llena, Nazareno Cruz y el lobo pasaron aullando pena. Detrás, cual cinta sin fin, ladraba el último perro, la masacre del fortín, chillando como un cencerro. El paisano se quedó perplejo de tanto horror. Y ahí nomás reflexionó y dijo, llorando de fervor, yo seré pobre y peón, y no pasaré a la historia. Quizá no sea tradición ni me llenaré de gloria. Pero al ver a estas figuras de la trágica gauchesca, me siento hecho una pintura, un primor, un día de fiesta, y juro ante el ombú pampeano que nunca habré de pelearme, ni mataré a algún cristiano con el fin de eternizarme en patéticos poemas, ni en terribles fantasías que cantan solo a las penas y nunca a las alegrías. Enrique Pinti, en este encuentro de hoy, en este bloque, que está buscando perfiles de argentinidad, se acuerda uno caprichosamente de la argentinidad al palo, ¿cómo puede comulgar León Gieco con Domingo Cura? Domingo Cura, tiempos de percusión, y queremos recordar junto a vos la letra, la visión de León Gieco de El Argentinito, con esta música de Domingo Cura. Ese pequeño argentinito que llevamos va colgado como gajo de la mano.
bien peinado, con corbata y mocasín, va gritando solo para hacerse ver. Saca la lengua mientras vamos caminando y se revuelca entre lo que descarte. Se persigna con el agua de cuneta de la insignia de ayer. Picapleitos, paranoico y desconfiado, va buteando con voz de ventrílocuo. Es apostólico, católico y romano, delator, miliquito y monitor. Y festejó los goles de aquel mundial. Así los llantos de él no los pudo tapar. Conmemoró con 1000 banderas argentinas al borracho del balcón. Este pequeño argentinito que llevamos va colgado como gajo de la mano, odia piquetes y a los pobres de la esquina. Guay, si la que maneja el auto es una mina. Junta las ramas con espinas de los parques y te las clava en las patas hasta sangrar. Naturalmente fracasado, y te hace ver que aún perdiendo es ganador. Pone pajaritos en la licuadora y con un palo tumba horneros de pared. Se hace chupar por la ambulancia y la sirena y todos creen que está allí por familiar. Y cuando ve la 31 del avión, sueña con topadoras como solución. Bota inútiles y al tiempo te hace creer que jamás él los votó. Este pequeño argentinito que llevamos va colgado como gajo de la mano. Orina todas las macetas de la tía y le tira los gatitos del balcón. Pone dulce de leche en los zapatos de los amigos que quedaron a dormir. Ensarta sapos con las flechas de su arco y muestra su trofeo al fin. Periférico, vacío y egoísta, cree que todo el mundo piensa en él. Rompe botellas en los tachos de basura, así los pobres no se acercan ni a ver. Y se lleva la pelota del partido porque es suya y es un regalo de papá. Va enojado porque el gol que le metieron no lo deja ganar. León Gieco, el argentinito. Y vamos con algunas confesiones de invierno a redescubrir, o en todo caso, cotejemos. Te invitamos a que nos des tu parecer también. El argentino es una masa. El argentino no se ríe a carcajadas. Se caga de risa. El argentino no se emborracha, se pone en pedo. El argentino no te llama por teléfono, te pega un tubazo. El argentino no tiene un departamento, tiene un bulo. El argentino no te saluda, te dice, ¿qué hace, boludo? ¿Qué hace, boludo, Mati? ¿Qué hace? El argentino no espía, es un buchón. El argentino no se burla, te bardea. El argentino no te convence, te hace la cabeza. El argentino no se lanza, te tira los galgos. El argentino no besuquea, te da un par de besos. El argentino no bebe, chupa. El argentino no acaricia, franelea. El argentino no molesta, rompe las pelotas. El argentino no se baña, se pega una ducha. El argentino no se molesta, se calienta. El argentino no tiene amantes, tiene amigovias. El argentino no fracasa, se jode. El argentino no toma siesta, se tira a dormir un rato. El argentino no tiene problemas, tiene quilombos. El argentino no molesta, es un denso o hincha pelotas. El argentino no te da besos, te tranza.
El argentino no está activado, está repilas. El argentino no es listo, es un vivo. El argentino no pide que lo lleven, pide que lo tiren. El argentino no es un tipo alegre, es un copado. El argentino no es un tipo bueno, es de primera. El argentino no es un amigo de fierro. Me quemé porque lo hice al revés. El argentino no es un buen amigo, es un amigo de fierro. El argentino no dice la verdad, dice la posta. El argentino no habla claro, te bate la justa, mate, ¿entendés? El argentino no es cualquier cosa. El argentino, compatriotas, es una masa. Argentina, argentinos, ¿cómo somos? ¿Cómo creeremos ser? Sentido de argentinidad, sentido de patria, ser nacional. Hay que ponerse en contexto respecto histórico, respecto de algunos textos. Una carta abierta a la patria de Julio Cortázar la escribió en el año 1955. Hay que imaginar ese momento del tiempo para entenderle mejor a Julio Cortázar. Esta cortina, Años de Soledad, Astor Piazzolla, Jerry Mulligan. Esta tierra sobre los ojos, este paño pegajoso, negro, de estrellas impasibles. Esta noche continua, esta distancia. Te quiero, país, tirado abajo del mar, pez, panza arriba. Pobre sombra de país lleno de vientos, de monumentos, de esperpentos, de orgullo sin objeto, sujeto de asaltos, estúpido curdela inofensivo puteando y sacudiendo banderitas, repartiendo escarapelas en la lluvia, salpicando de babas y estupor canchas de fútbol y ringsides. Pobres negros, se están quemando a fuego lento, ¿y dónde el fuego? ¿Dónde el que come los asados y tira los huesos? Malandras, cajetillas, señores y caficios, diputados, tilingas de apellido compuesto, gordas tejiendo a dos agujas, maestras normales, curas, escribanos, centrofobos livianos, Fangio solo, tenientes primeros, coroneles, generales, marinos, sanidad, carnavales, obispos, bagualas, chamamés, malambos, mambos, tangos, secretarías, subsecretarías, jefes, contrajefes, truco, contraflor al resto. ¿Y qué carajo? Si la casita era su sueño, si lo mataron en pelea, si usted lo ve, lo prueba y se lo lleva. Liquidación forzosa, se remata hasta lo último. Te quiero, país tirado a la vereda, cajas de fósforos vacía. Te quiero, tacho de basura que se llevan sobre una cureña envuelto en una bandera que nos legó Belgrano, mientras las viejas lloran en el velorio y anda el mate con su verde consuelo, lotería del pobre. En cada piso hay alguien que nació haciendo discursos para algún otro que nació para escucharlo y pelarse las manos. Pobres negros que juntan las ganas de ser blancos. Pobres blancos que viven en un carnaval de negros. Que quiniela, hermanito, en Boedo, en Palermo y Barracas, en los puentes, afuera, en los ranchos que paran la mugre de la pampa, en las casas blanqueadas del silencio del norte, en las chapas de zinc donde el frío se frota, en la Plaza de Mayo,
donde ronda la muerte trajeada de mentira. Te quiero, país en desnudo que sueña con un smoking, vicecampeón del mundo en cualquier cosa, en lo que salga. Tercera posición, energía nuclear, justicialismo, vacas, tango, coraje, puño, viveza y elegancia, tan triste en lo más hondo del grito, tan golpeado en lo mejor de la garufa, tan garifo a la hora de la autopsia. Pero te quiero, país de barro, y otros te quieren, y algo saldrá de este sentir. Hoy es distancia, fuga. No te metas, que va chache, dale que va. Paciencia, la tierra entre los dedos, la basura en los ojos. Ser argentino es estar lejos. Ser argentino es estar triste y no decir mañana, porque ya basta con ser flojo hoy. Tapándome la cara, me acuerdo de una estrella en pleno campo, me acuerdo de un amanecer de puna, de Tilcara de tarde, de Paraná fragante, de Tupungato arisca, de un vuelo de flamencos quemando un horizonte de bañados. Te quiero, país, pañuelo sucio, en sus calles cubiertas de carteles peronistas. Te quiero, sin esperanzas y sin perdón, sin vuelta y sin derecho, nada más que de lejos y amargado y de noche. Carta abierta a la patria, 1955, Julio Cortázar, María Elena Walsh, Serenata para la Tierra de Uno, Volver, Troilo y Piazzolla juntos. No es moco de pavo este ejemplo musical. Aníbal Troilo y Astor Piazzolla. Porque me duele si me quedo, pero me muero si me voy. Por todo y a pesar de todo, mi amor, yo quiero vivir en vos. Por tu esencia de vidala y por tu escándalo de sol, por tu verano con jazmines, mi amor, yo quiero vivir en vos. Porque el idioma de infancia es un secreto entre los dos, porque le diste reparo al desarraigo de mi corazón, por tus antiguas rebeldías y por la edad de tu dolor, por tu esperanza interminable, mi amor, yo quiero vivir en vos, para sembrarte de guitarra, para cuidarte en cada flor y odiar a los que te castigan, mi amor, yo quiero vivir en vos. Serenata para la Tierra de Uno, de María Elena Walsh. Nos quedamos con María Elena Walsh. Tiene una fábula de los cocofantes y los heredrilos. Los dejamos ir con la imaginación a Aníbal Troilo y Astor Piazzolla. Una fábula de los cocofantes y los heredrilos. Está como fuera de época. Toquemos madera, es una conquista argentina esta. Enseguida te vas a dar cuenta por qué. Los cocofantes eran habitantes de la ciudad de Curuzú, Cuatía. Allí vivían todos muy tranquilos, acompañados de los heredrilos y el papá y la mamá. Los heredrilos eran muy astutos, los cocofantes no, ni fu ni fa. A veces iban todos de paseo al cine o a la plaza o al correo, pero no más allá. Había un cocofante, nadie supo ni cómo se llamaba ni la edad. La cuestión en que en tal monotonía el pobre cocofante se aburría, una barbaridad. Por lo tanto, una noche de tormenta guardó su cédula de identidad
y se escapó en silencio y de costado hasta bajar, naturalmente a nado, el río Paraná. Pero cuando llegó, vio con asombro que pasaba un desfile militar. Eran los celedrilos. Muy temprano salieron y ganándole de mano, habían triunfado ya. Los celedrilos lo llevaron preso y el Cocofante se dejó llevar. En el zoológico, detrás de un pozo, estaba el horroroso calabozo más chico que un dedal. Pero entonces los otros cocofantes furiosos lo vinieron a salvar. Lucharon en Palermo una semana, tirándose zapallos y bananas, repollos y ananás. Como la guerra les salía cara, encendieron la pipa de la paz. Los celedrilos, de muy mal talante, fueron a liberar al cocofante que ya no estaba más. Se había levantado tempranito y aprovechando tal berenjenal se metió con un lápiz y un cuaderno adentro de la casa de gobierno con mucha autoridad. Los celedrilos al leer el diario supieron la espantosa novedad y todos, con rencor y con inquina, a la confitería de la esquina fueron a conspirar. Entonces muchos puntos suspensivos llegaron disfrazados de final. Porque sucede que este cuento de antes, con celedrilos y cocofantes, no termina más. Debemos estar orgullosos porque después de 30 años, parece que este perfil creativo de María Elena Walsh nos permite pensar que ha terminado. Este cuento de los cocodrilos y de los elefantes, o los cocofantes, los celedrilos y los cocofantes. Bueno, empezamos a buscar el estribo de nuestro programa con la vieja Domingo Cura y así como Nobleza Obliga, el folclore de los chistes respecto de gallegos. Tenemos aquí a Eduardo Vidal. Le vamos a hacer una devolución de atenciones a un español que está manejando nuestro switcher hoy. Un mea culpa. Había un argentino tan, pero tan presumido que para su cumpleaños le mandaba tarjetas de felicitaciones a sus padres por haberlo tenido a él. ¿Cuál es el mejor negocio del mundo? Este es un clásico. Comprar un argentino por lo que vale y venderlo por lo que él dice que vale. ¿Por qué los argentinos miran al cielo cada vez que hay un relámpago? Porque creen que Dios les está tomando una foto. ¿Cómo comienzan los argentinos sus cartas de amor? Ya sé que me extrañas. Un argentino se encontraba haciendo el amor con su novia cuando ella dice, ¡ay, Dios mío! Y él responde, bueno, en la intimidad me podés llamar Mati. Un argentinito le dice a su padre, papá, papá, cuando crezcas quiero ser como vos. El padre, todo orgulloso, le contesta, y sí, no me sorprende, pero ¿por qué exactamente? Para tener un hijo como yo. ¿Por qué los argentinos no se bañan con agua caliente? Porque se les empaña el espejo. ¿Sabés cómo se...? Este es un clásico también. ¿Sabés cómo se suicida un argentino saltando del propio ego? Pero no muere por el impacto, sino de hambre durante el viaje. ¿Qué es la infidelidad para un argentino? Dejar de mirarse en el espejo. En una maternidad de Barcelona hay un congoleño, un sueco y un argentino. Sale la enfermera y dice, tenemos un problema, se nos confundieron los bebés y ahora no sabemos cuál bebé es cuál. Tenemos dos blancos y uno negro.
los tres nuevos papás deciden sacar a la suerte para ver quién escoge a su bebé primero y gana el sueco. El sueco entra a la sala de maternidad, sale con el bebé negro y el congoleño le dice: mire, Juana, el bebé es negro, yo soy negro, mi esposa es negra, así que este bebé es mío. Agarre uno de los blancos. ¿Está loco? ¿Y si me toca el argentino? Gracias por acompañarnos. Muchas gracias por acompañarnos, por quedarte hasta esta hora. A todo esto, sacamos en limpio. ¿Cómo somos los argentinos? Cuidado con el perro.